let me share with you the 9 prayers for our church. Anya, digiti kasapulan, essential. Digiti essential nga banbanag nga ikararag tayo para iti church. So, sakbay na deta, agkararag tayo pa'y kakabsat. O Diyos ka na ilangitan, pudno, daydikinan tami, where could I go but to the Lord? Apo, agyaman kami, gaputa, mabalinda ka nga asitgan, nga hang kami nga mapaay, Apo, ting kami panakisaugan ka. Lakit di agpakumbaba kami, lakit di iyalinyado mi, dagiti biyag mi kadagita pagayatang. Kat ita, ituloy ko, Apo, deti lesson mi, 9 prayers for our church. Apo, makitam deti kasasad ko ita, very challenging kaputa. Adda digiti, kaslang paka-i-distrakan, day mind kong tulungan na kadi, Apo, nga makapag-focus nga na saya at nga mai-share ko mutla deti mensahe, Apo, tapno ag-serving nga guidance kan direction kada kami amin nga kamang ta HBBC. Kat masurusuro mi nga pagmaymaysaan, iti kararag mi para ti church, dagiti nga banbanag. Tulungam dagiti adda ti live stream, kan deti Zoom, Apo. Bendisyonam iti internet. In Jesus' name we pray. Amen and amen. 9 prayers for our church. Idi last Wednesday, naadal tayo nga ti maysa nga essential nga ikararag tayo para ti church tayo kakabsat ket harmony. Yes, maragsakan tayo nga makakita, iti panagdakkel, panaglawa, iti trabaho, iti Apo, ket dayta parabor ti Dios. Ket ti maysa nga blessing ita, I think at the same time, deti nga prayer ket haan lang nga ikararag tayo nga ito ti Apo, nga ilayon ti Apo, kasi as pastor, the way I look at it, makita kakabsat iti napintas nga kamayot tayo nga members iti HBBC. Regardless no anang respective church, local church ti nakaayan tayo, no di Takay Lawag, Bacara, Hawaii, Pasukin, Claveria, iti outreach tayo iti Australia, kanda kayo amin nga brethren scattered all around the world dita abroad. Kat praise God, kakabsat ta, numan pa again na dayo tayo, then in our case, dito'y probinsya tayo, awan physical gathering ngem as a pastor, kat nagkarkararaga ko nakapo, agyaman na, gaputa makitak ti harmony ken kooperasyon, dagiti anak mo. Kat pagarigan nyo lang ng kakabsat, deti service tayo, alakitan nyo, ti kinaanop tayo, mindful tayo tayo oras, mindful tayo deti schedule ti gamong tayo, mindful tayo kakabsat nga agsagana, kat amom, deta kakabsat ket kwa, that's the work of the Holy Spirit. Ket nakapimpintas nga datayo kakabsat. Uray pandemic, uray ada COVID-19, uray adu dagiti obstacles ken hindrances, awan makaigawid kada tayo ti panagmaymaysa tayong agigimong. So nga ikarkararag tayo, tagtultuloy ko madeto, ikat na-challenge ko kada kay idi nga no adda dagiti malagip yung members kakabsat nga ala kumusta nga tani kastoy, aket teksan tayo, tawagan tayo. Wan kasla itay bigat isot inubrak, digitay kakabsat ket kumusta nga tani lola kwa Elena, so ta tinawagat ket lola makabuybuya kay met lang, ay wong pastor digiti anak kot mang-operate no kan kasjay. So pakaamuan tayo ida kakabsat, encourage tayo, okay? May ikadua nga essential nga ikararag tayo para ti church tayo ket hunger. Nga adda pa nakawaw tayo, ken panagbisin tayo kakabsat, kadagiti sasauti Apo. May ikatlo, health. When ikararag tayo ti salunat kakabsat, iti tunggal maysa. Ket tatta kakabsat, inak iti may ikatlo, nga ikararag tayo nga para iti church. May kapat, actually, number 4, that we need to pray for our church. Number 4, pray for holiness. May isang essential, tapno ti church tayo, no kumaasin, mayat ti apgad na. No kumaasukar, mayat ti samit na. No kumasilaw, mayat ti ranyag na. No kumalugan, mayat ti kondisyon na. May isang nga essential nga elemento
Tapno ti church tayo kakabsat. Ket naingel iti nakaipanan tayo nga lugar. Ket deti holiness. Deta holiness kakabsat. So, define it ita, anat meaning ti holiness. Okay? To be holy, ti meaning na kakabsat, to be holy is to be set apart. Oo, to be set apart. Amo yung set apart? Kasla detay ilasin tayo, dagiti biyag tayo. Hanggat ilasin nga malasin, no diket ibukod tayo. To be distinct and to be different. So, deta kakabsat ti holiness. Kat adot sulisog ti aglawlaw, ang luna kada kay dita abroad, adu kakabsat nga sulisog, dumakas ti lubong, bumabati moral, ti social media, kas makita yung kakabsat, nohang kasober a Kristiyano kat apo, talaga nga mapno ti adu nga hananasaya at abambanag ti pampanuno. Iso nga, ikararag tayo ta, hanatay kuma-overcome ti lubong, no diket ti apo ti agturay ti biag tayo through the holiness na. Tapnon naranyag nga makita, dagiti tattao ti apo iti biag tayo. At kunana ta Biblia, kat anat serbim nga asino awam mo't apgad mo. Anat serbim nga silaw, no nailumeng ka mo. So anat serbi na nga adati Hosanna Bible Baptist Church, no nagan mo't lang, ngam awam mo ti ingel, digiti biag tayo nga members. So nga, nasisita kakabsat, essential deto, to be set apart to God from all sin and from the evil influences of this world. When? Kat mabaling nga dakay ta abroad, dito santeg, papada kakabsat, dagiti mangguyguyod kada tayo nga sulisog, wano pressure, ngem, masapol kakabsat nga si papanunod tayo, ay, usto ta ko na ni pastor. Kasi no Kristiyano ka, kat nagmanifesta biyag mo, ti kinasanto ni Apo Diyos, ay ket han na makita ti Apo king ka. Dayjay kakabsat ti idea na, deti holiness. Now, adatanlo nga kayat ko nga ipakita ka, dagayo kakabsat. Umuna, may panggap deti holiness, tapno mas broad, ti pan nakaawat tayo aya. Umuna kakabsat, we are called to a holy life. We are called, naayaban tayo. Ti Apo tinangayab, ti Apo tinangituding. Ti Apo iti nang-ordain kada tayo. Makita tayo deta kakabsat in the 1 Thessalonians 4:7. Kitan tayo. For God hath not called us unto uncleanness. Isong ano adda digitay na rugit nga elemento iti biyag tayo kakabsat. Akat iwaksi tayo ida because kunati Diyos, God hath not called us unto uncleanness, but unto holiness. Oh, detat na nga yabanti ang po kada tayo. Ephesians 1:4. Ephesians 1:4. According as He hath chosen us in Him before the foundation of the world. Kita nyo, sakbay pa gayam nga mabukal iti lubong kakabsat. Kat nabukalan iti panuno ti Apo, no anya nga klase nga tattao tayo, nga isalakan na kakabsat. So we are saved, redeemed by the blood of Jesus Christ. So nga wherever you are, dito nga message, idanon iti Apo king ka, nga si kaket Kristiyano, may sakang anak ti Apo, na santuan kuma iti panagbiag mo. Apo, napintas nga poem, aya. Napintas di ending na puro o. Our decisions, desires, delights, and demeanor are directed by a goal to be holy. Amuyo ti lubong kakabsat, ti panunot na kat, I want to be happy. Kat basta anyan, basta kumpormin no anya, basta bali nga happy isuna aya. When awan iti mako nga standard na, awan ti mako nga kasla guideline iti panagbiag na anything, basta I am happy because to them, happiness is fulfillment. Ngam da tayo nga anak ti Apo, ti goal tayo, kat saan nga de happy, no di kat holy. Kat amom, once nga nasurutam iti panagbiag nga nasantuan, nga agmanifest ti Apo iti biag mo, mangteday ta kakabsat, iti natarnaw
ken nasinaw nga ragsak ijay kaungan iti puso. Resulta no kwa di jayeng kakabsat. Jay happiness ti holiness. Iso nga kitaan tayo nga dagiti decision tayo ket guided iti holiness principle. Ti prinsipyo tayo ket DJ no anyat na santuan. No anya iti mayan natop iti kinasanto ni Apo Dios. Digiti desires tayo. O digiti delight, digiti pagragsakan tayo iso nga kakabsat an na dan tayo ta uray pay joke no dadduma ket nuhan na makayayo iti Apo aket masapol nga madimot kada tayo. Ata yes asping tayo nga rod ti goal tayo ket ti Apo ka. Agmanifest ti holiness ti Apo ti biag tayo. Analat mapasama kang kakabsat no amin nga nainlubungan ket uray dakasen basta naragsak ka ket welcome amin ta biag mo mawara-wara ti kinakristiyano tayo. Isu nga kakabsat sapay kuma ta ma-realize tayo nga agbalintay nga nasantuan urnusen tayo digiti puso tayo. D minor. Tiket na nga sawon deti D minor kakabsat ket way of life. Ti panagsasao tayo, pampanunot tayo, deta kakabsat should be directed by a goal to be holy. Ket deti kakabsat napintas deti nga statement ding ganyon. We are in this world, alright, correct? At datay diti lubong, but this world should not be in us. Kasla barko, at dati barko, ti barko, at dadjay baybay. Ngam dakasan no jay baybay, at dadjay barko. At datay diti lubong, ngam dakas ti biag tayo, no ti lubong, ket sumrek kada tayo kakabsat. Iso nga, we are at war, we are in a constant struggle every day, ket ammom kakabsat, no ipangpangrunam dayti nga ba nagtibiyag mo, kunam Apo, first and foremost, before any decision, before anything in my life, kaya't kung atibiyag ko Apo, kat right ken ka, ti imatang mo, because no right king katibiyag ko Apo, sigurado nga amin to nga banag, sumursuro to amin Apo. Apo, usto deta kakabsat. We are to be distinct, anat distinct, na idumduman. We are to be distinct from the way that the world thinks. Eket tilubong ada mindset na, sika nga Kristiyano, discernum. Eket, hanakasta iti panunot nga insuro ti Apo kanyak. My life is different. Set apart nak nga para ti Apo. Called unto holiness. Oo. Distinct from the way that the world thinks and distinct from the values of those who are enslaved to various lusts. Adu digiti tao kakabsat nga adipan ti adu nga derep, adipan iti lasag, adipan dagiti nainlubungan nga aramid, addicted kadigiti nga bambanag. Isut mangiturturong ti biagda, datayo ket saan, ti Dios nga nasantuan, isut mangiturturong iti biag tayo. Amen ba, mga kapatid? When God gave us His Holy Spirit, His Holy Bible, so that we can live holy lives. Kita? Adakadatay ti Holy Spirit, inawat tayo ni Apo Jesus. Adakadatay ti Holy Bible. Tapno isut mangidalan kadatay yung agbiag nga nasantuan. Ket adati nabasak itay kakabsat, may panggap ka deti duwa nga klase iti bilit. Deti hummingbird ken deti vulture. Ket kunana, deti nabasak, both the hummingbird, from the word humming, akit napinta siguro boses na aya. Kasla kwa siguro, kalana deti nalingag, kanta ngaminan, the Sarah Heronimo kadako, hummingbird. And the vulture kunana, fly over our nation's deserts. But all vultures, vulture kat pa sa klase ti bilit detaw. Ti kanula makitkita da kakabsat, rating meat, ti kitay agrupsan, di kita nakabangbangsitan kakabsat nga karne, di kita nakabaybayagan kakabsat nga natay katagrupsa. Rating meat. Because that is what they look for. Isugayam ti sapsapulan ti riknada kakabsat. Wan ti sapsapulan ti riknada, no makaangod dat na bangsit, Apo permit ragsagda. Apo dijay, yan na dijay. Kas jay ti instinct ti vulture. Oo, because that is what they thrive on that diet. Kumbaga, handa na ragsak, no hanakas, jay ti kang kananda.
O makita yun kahit nga sawanan kakabsat, tay tao nga na naisalakan, tay tao nga nainlubungan iti panunot na kakabsat, tila tabirbirukan nagat na inlubungan, kasla rating meat, isut sapsap isut pagduyo sa isut pakaragsakan na, well, kat isut pagtriban na. But on the other hand, hummingbirds ignore the smelly. Numalabsan da digite nabangsit na karnigat awahan da pampansinan kakabsat. Dead makadakwada. Kumbaga hindi yan para sa akin. Kas dayte nga Kristiyano. Masapol nga sharp iti kinagodly kan holiness ti biyag tayo nga hantay kayat ti patulawan nga madidigita nga ko aramid, madidigita nga banag, saan ko nga ialubog, saan ko ikanunong, masapol ang maintain. So, they ignore the smelly flesh of dead animals. Instead, they look for the colorful blossoms of desert. Apo, mapanda ka digiti disyerto sa pulen da digiti mula nga nagpipintas ka kabsat ti sabsabong na kan saringit na. Oh, nakita yon? The vultures live on what was. They live on the past. One, they fill themselves with what is dead and gone. But hummingbirds live on what is. They seek new life. They fill themselves with the freshness and life. Kat kakabsat, every day, kat nagsaya atan nga, no ag-devotion ka, ag-kararag, kat pasantun na kati Apo. Amen? Tam kakabsat? O, kasla kumaita, nagmalmalam, napangga nagubra, adot exposure mo, kat dito ila pa nagdingag mo't message kat mariknam nga permi nga Apo nagpintas ti pa nagsaad na kanyak ti mensahe ni pastor kas nag-inawan nga guguran nga pagsanton na ti biag ko ta alagat ang paisaw adot elemento nga nainlubungan nga dete jak mapupuutan kumpet no dumagapot kape Facebook kasta uno Netflix digite da Netflix na uno YouTube agbuy-buya ka kat dum katamin da panunod so nga no baka nagkatkas nga mensahe kat Apo nagmayat pa nagsaad deti mensahe pastor permi nga kasla malablabaan ti riknak holiness amen. Oh iso nga ikararag tayo kakabsat nga datayo nga anak ti Apo hang mga kasla ti tarigagay hang mga vulture appetite ti adda kadatayo nga ti sapsapulen tayo kat digitay dakes nga isot ka na pakaragsa mapukaw tayo kakabsat di anag tayo. Ti kararag tayo kung natin kumaapo, kaslaak kumade hummingbird. Nga nung makakita ka, digiti na bangsit, ignore na apo. Tati sapsapulan na, digiti na sinaw na lang to, kan napipintas nga saringit kan sabsabong timula. Apo, kas dekam kumanga anak mo, kas kam hummingbird, nga ti sapsapulan mi, nainlangita na bambanag, nasantuan nga banbanag, dagiti banbanag ti saom, apo, digiti kuma, iti birbirugan tirik nami Apo. Dayjay kakabsat, kat ikararag tayo nakakasta kuma, digiti anak tayo, aya. One, nang runa, digiti ububing itakat tayo na tayo sa bali. Deti environment ngamin, deti society, alagat saan tayo nga babalawan nga, pabasulan ti environment ng society, ngam dakala faktor kakabsat, iso nga datay nga naganak, talaga nga kastay na makigingginuyodan tay kunata yung tag-ubwari so nga kunata yung Apo napintas the illustration ni pastor hang ko mga vulture ti appetite ti anak ko Apo sapay ko mata hummingbird damdama tumbangan kayo agsasango kayo pag-istoryahan yun to deti nga illustration anak ko nangagmuti illustration ni pastor dapat han nga vulture deta appetite mo anak ko bebe amno digiti barkadam ken gagayem mo kas dayti obrada sa bali ka ta Kristiyano ka hummingbird dapat iti kwam appetite mo anak ko dejay tuno amang mangan tayo napinta sa pagtutungtungan deto amen kakabsat thumbs up kidak man digiti adatisom amen praise God kakabsat madaydayaw iti Apo ket may kadwa hanlaeng nga detoy we are called to a holy life. Ngam secondly, amuyo ka di kakabsat, a holy life is a powerful testimony. Ngamin, no adda digiti na inlubungan nga aramid kada tayo, uray ibagatay ti ibanghelyo, kasla isut mang perdi kakabsat di jay. No kumaikang ket madispresyo ta gumatan. Uray kuma kakabsat, nakapimpintas di jay lang nga di ikan, ngam idi angutan na.
nabangbangsit pa yung kakabsat ng dete na tayo nga tukak. Ay, anamot deto. Kat sana kaya't gumata nga nakakabsat. Ure, nakapimpintas tila nga na. So, tayo nga Kristiyano, kas day mo ti testimonyo tayo. Doon na tayo ay may Christian, baptisa ko na tayo, kat ishare tayo ti gospel, kat kakabsat, napintas no, da ipakita tayo, nga testimonyo nga na Diyosan, tapno, kasta kakabsat, nalaklaka nga witnessan ta idat. Amo yun, ito yung na-quarantine, ipakita man darohen. Itay bigat kakabsat, kat nakitak ida, hanalimukmag kakabsat, iti bagbagida, isula isaw. Kat tamot lamangan maturog, obrada, deta ni Edward, hamutapin mo daw, isula isaw. Ngam limok magti spiritual da, pimintas testimonyo da kakabsat. Kat na istoryada, idi kanyak dirabi ta nag-submitting kami. Kunada, kat amoyo pastor kunada, kakabsat, amoyo inaramid da, idi na quarantine da. Di sang simbang put da, parbangaw, mga 1 o'clock sa idi kakabsat. Kat idi kwan, mga agriing da nga ta alas 7, mapandag digos. Kat nakadongdongrit ka no kakabsat di JCR. Kat amuyot inaramid da, gaputa na sanay dadto yung agdaldalos. Amu dagdalos CR di kita kakabsat. Masulit lang no dadduma, amu dagdalos CR di kita. Kat tinaramid da, nagdalos dat CR kakabsat, kinirkirkiran da kanaw. Kat inaramid da nga kasta nga everyday. Iso nga idi ag-share dan kakabsat, akat dingganda nata, adada pulis ide, kada may mestro ko na, dakat uray pinangat-ngatot sa dati secular, at nakita da nga kababalin, nga na isang sangayan. Iso nga idi ag-share ni Rohel kada Edwardan, dumngagdan kakabsat at ada nakita da nga napintas nga testimonyo. Nakita yo, kastat kapatid ti holiness. Iso nga, datay nga anak ti Apo, awan bilag na dagiti sarita tayo no ti biag tayo, saan nga nasantuan kakabsat. Hebrews 12:14. Una na follow peace with all men. And holiness, kunana, without which no man shall see the Lord. Kita niyo? No gayam saan nga nasantuan ti biag tayo, handa makita ti Apo kakabsat. Iso nga, tinasantuan nga tao kat hanga dete, kunati kat digite, amoy digite hermit kakabsat. Uno mo, nga, mapan naga digita bambantay, i-isolate at bagbagida, i-distansyada ka digiti tao. No, that's not a holy person. But a holy person is someone who chooses to stand in the midst and make a difference. Amoy ni D.L. Moody, nagpintas din ganyan, absat, kat na mapanta orasan. Kunan ni D.L. Moody, a holy life will make the deepest impression. Lighthouse, blow no horns, they just shine. Ngam nagadu kakabsat ti masalbarda, adu iti maidalan da kakabsat, nga barko ngagdaldalyasat, tauray awan na pigsa nga busina da, ngam naranyag ti silaw da. Kitam, iso nga uray gayam hantay agsasauno da duma, no ti biag tayo kat nasantuan, adu tao kakabsat, nga maidalan iti nasayaat. Ngam no ti biag tayo kat hananasayat, adut mailawan. Iso nga, kitam ta lighthouse ag peso. Awan na pigsa, busina na. Tabarko, da na pigsa nga busina na. Ngam hanamat may dalan ti bagbagina no kasipnutan. Ngam ta lighthouse, awan busina na, agsilaw lang. Ngam nagado kakabsat ti maiturong na, kasta ti biag tayo. Urihan ti agsasao, no ti biag tayo kakabsat kat maikanunong iti kinasyasin no ni Apo Diyos, Apo kakabsat, makabendisyon. Isong amuyo, may ikatlo kakabsat, no daduma, ti Apo kat palagipan na tayo. God often chastises us to make us holy. Detat letter si may ikatlo. One, ti Apo kakabsat, kat saplitan na tayo, palagipan na tayo, disiplinahan na tayo kadagiti na duma-duma nga wagas, tapno lang iti kasta, ket agtaod kada tayo itinasantuan nga panagbiag. So deta ti kunana di Hebrews 12:10. Basaan tayo. For they verily for a few days chasten us kunana. Digiti naganak tayo ket babauton da tayo di ngamin. Oh, for their own pleasure, but he for our profit, that we might be partakers of his holiness. Kaya't nga sawan ti Apo kakabsat,
ket saplitan na tayo tapnon agnakam tayo ket agbaling nga nalimpyo ti panagbiag tayo. Amen. One, kuna ni JP, amen, pastor. Kuna ni Tito Loni, wow, what a good deed. Amen. Yeah, paiso deta kakabsat. Deta la pela aramid tayo, naranyaga na silaw. O, kuna ni Pastor Ber, amen po, pastor. Alapay, pastor. Nakapimpintas ta pa nakaipalawag na. Dagito iti kasapulam me. Amen. Praise God talaga. Holiness is essential to the church. Awang kakabsat. Uray napintas ti kapilya tayo, numadi dagiti testimonyo tayo. Awan. Iso nga kakabsat, next year palubos ti Apo. Agpatakder tayo ti dakila kapilya. Kakabsat. Anyo liplipatan. Buyugan tayo mo ti panagbiag tayo tapno. Dagiti lumabas makita da. Nagdakkel ti kapilyada. Nagpintas ti kapilyada. Makabendisyon pa'y dagiti biagda. Amen. Dayjay kakabsat tinapintas nga pakadamagan. Paunay di kita baptisan, nagdakkel ta kapilyada, nagpintas ta kapilyada, makabendisyon pa'y dagiti biagda. Dayjay kakabsat tinapintas nga dama. Kita niyo kabsat. So nga ikararag tayo. Number 5, may kalimang nga ikararag tayo. Hala nga holiness kakabsat, no dikat may kalimang nga ikararag tayo kakabsat. Humility and servant spirit. 1. Adda ko makinapakumbaba ti puso tayo nga agtulnog, iti panangibaon ti Apo kada tayo nga agserbi kakabsat. No dayjay holiness, naayaban tayo nga agbiag nga nasantuan. Deto yung humility kan servant, inayaban na tayo ti Apo nga agserbi. Kat adda ko ma-humbleness ti puso tayo, nga kas kini Apo Jesus, diti Philippians chapter 2, nga kunana, idi baon ti Ama, kat si papakumbaba nga nangaklon, iti bilin ti Ama, kunana he took the form of a servant, and became in the likeness of men, kunana, and became obedient unto death. Iso nga ti Apo, inayaban na tayo nga agserbi. Kat hantay pilpilyen kakabsat, no anyat kayat tayo nga panagserbi. Ti Apo ti mangituding, no anya iti klase ti panagserbi tayo. Masapol na the humbleness tayo agtulnog, kan servant spirit tayo. Amen? Kasta kakabsat, agtulnog tayo. Iti iti kasla kumaidata kunak ne, tawagan nyo digide kakabsat. Palagipan nyo ida. Amunyot ka sa saad da. Hanti agpilpili kakabsat. Datayo amin dito agpapada ti imatang ti Apo. Tilubong at da iti kasla pa ng classify na ti taong datayo kot saan. Papada tayo nga anak ti Apo. Iso nga let's treat one another fairly. Whether sino man ay kat Brad, kumusta? Kumusta man ni Kastoy? Ni Kastoy. Let us be a servant. Kat hantay yung makapagserbi, no hantay umuna nga ipaay digiti biag tayo ti Apo. Amen kakabsat? We cannot serve others unless we give our lives first to the Lord. Kat ikang kay ti may isang istorya. May panggap dito yung baboy kan manok. Amen? Baboy kan manok. Magmagnada kan ti may isang aldaw. Ije kalsada, a pig and a chicken were walking down the road. As they passed a church, danalabsan da nga church, da kamuno baptist, uno sa Batista, uno, dinalabsan da nga church. They noticed that a potluck charity breakfast was underway, meaning at the feeding program. Madama pamakanda, ngam awamat ti makan, kat ada nakapan iday, masapol iti makan. Ada kadimayat na donate kas day tinakapan sa jay kat ni nakita da kakabsat kunan ni manok kunana brother pig kunana let's offer them ham and eggs kunana manong baboy madinga kwagaya maya madi English latan brother pig kunana let's offer them ham and eggs. I will give my eggs, you will give ham kunana. Di nga min, atawan mo't ham ni chicken. Nimot na baboy ti adaham na. Kunana, I will give them my eggs, you give them your ham kunana kakabsat. Itatan, kat simong bat nga kasta ni pig kat kunana, that's fine, said the pig. But for you, that's just a contribution. For me, it's a sacrifice. At adyak makaitad ti ham,
No handak nga patayan na ta, mabaling nga ro da si bibiyaga katapyasan daklatamot nga ito da nga hamakat awan na rukrukan dak ka umuna itud ko tabiyag kung nga umuna tapno maka ito daktiham kasta tayo kakabsat. Tapno adda may ipaaytay nga pa nagserbi kadigiti pada tayo kakabsat umuna nga idatag tayo ti biyag tayo nga isurrender nga i-sacrifice ti Apo. Amen. Oh. Surrendered mo't lang digiti biyag tayon kakabsat. Awan na tayo maaramat ti Apo nga agserbita. Awan willingness tayo no kang agserbi. No hante nga na isurrender digiti biyag tayo nga agtulnog iti master tayo iso ni Apo Jesucristo. Iso nga let us surrender our lives to the Lord. Amen. And be willing to serve. Iso nga no anyaman ti mabalin nga itulong tayo nga agserbi iti church kakabsat. Eket hante rigaten nga iburay ata naited tay biyag tay ti Apong kaladebaboy maited na deham na nata willing isuna nga nangited ti biyag na tapnon ti kastaget maipaay na kakabsat ti kante ti ham na kadigidiyag kasapulan. Amen. Deta ti ikararag tay so nga Apo ko natay kuma kastakam ko mga kang kanayon Apo, saan ko mga napaidam kami iti tiyempo, saan kam ko mga napaidam kadigiti resources me, saan kam ko mga napaidam Apo kadigiti biyag me, takukwa na kami, kat idatag me digiti biyag me Apo, idaton me idagang ka, tapno anyaman ti kayat mo nga pangusaran kadagam ti ministry, Apo, we are at your disposal, nawaya ka Apo nga mangusar kadagami. Humility and servant spirit. Amen, kakabsa? Wow. Ala, thank you. Appreciate digiti amen nyo. Rejak manggang kakabsat nga dati pa nagbasak digiti amen nyo kat makapa-encourage. Last for tonight, maude. Kakabsat nga ikararag tayo. Anatin mo na nga naala tayo itay, nga essential, holiness. Okay? May ikalima, anatin naala tayo, kakabsat, humbleness and servant spirit. Number 6, nga ikararag tayo, nga itad ti Apo kada tayo. O, importante dito, ikabsat, healing. Amen. O, for our church and for our members. Iraman tayo pa yung kakabsat, digiti, kabagyan tayo dito yun, kanamin namin na. Let's pray for healing. Kakabsat, amuyo ka di, nga may sa kadigiti nagan iti Diyos tayo, ti Ama tayo, Jehovah Rapha. Oh, deta, Jehovah Rapha. Amuyot Jehovah Rapha, the Lord who heals. Kita kakabsat. Eket kababalin gayam ti Ama tayo ti mga gas. Kadagiti adan anayon na rikrik naan na pakadukutan na saksakitan na ti panagbiya. Naken kababalin ti apot mga gas at isut nagan na ka Jehovah Rapha. Iso deta, Exodus 15. Tinapasamak, makainom digiti Israelita di disyerto. Di ko ada nakita da nga danom, Apo naginom na da nga mapan uminuman. Di ramanan da kakabsat. Napapait pa'y kakabsat ng tubog ti parya. Agad agriridan ko na da Moses anamot deto yan. Impan nakam dito, kastoy mo ti sitwasyon. Napait mo't deti mainom. Idikuan ko na ti Apo kan Moses, mangala ka iti may sanga-sanga. Kat ikabil mo dita, kat maagasan deta danom, agasam kakabsat. Apo, di ati usto nga makaagas ti danom, amen. Sanga. Awan deta nga sanga itang kakabsat, di lang nga gundaway, di jay, baka madamdama mapangkiag, sapul ti sanga nga makaagas ti danom. Edikwan impan ni Moises, di jay sanga kakabsat. Uminom kayo, kung na Apo, uminom da kakabsat. Apo, nasamsam it pa yung sito kakabsat. Nakaim imas ti raman di danom. Idikwan ko na ti Apo. Iso deto yan, Exodus 15:26. Basahin tayo. And said, if thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, and wilt do that which is right. Kalasinamponan ti Apo. Kita niyo, no aramiden yun tut apagiso ti imatang ko, ket ipangag yu dagiti pamilin ko, salimut-mutan yu dagiti paganurutak, I will put none of these diseases upon thee. Which I have brought thee upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee. Amen, kakabsat. Ti Apo ti mangagas. Noan yaman ti kasasad mo iti dayti nga agdama. Dati time nga ti Apo,
ket decision ken choice na ngahan na mangagas. Alakat sa bali nga topic di jay. Ngam deti topic ta ita kakabsat ket panangagas. Ano digiti agasan ti Apo kakabsat kada tayo. Umuna physically. Agasan na tayo ti Apo physically. Oh, let's cry upon the Jehovah. Let's cry upon Jehovah Rapha for Jonathan Caleb tonight. Amen. Deti baby the Pastor Charwin. Kuna tayo, Apo, you are Jehovah Rapha. Please heal Jonathan Caleb. Amen. 2 Kings 5:10. Anak ko na di 2 Kings 5:10. And Elisha sent a messenger unto him, saying, Go and wash in Jordan 7 times, and thy flesh shall come again to thee, and thou shalt. Ni Naaman, adale prosina, napangka DJ propeta, kuna ni Elisha, ingagdigos di Jordan River, bumatok kat mamimpito ko nakabangbangsit, kalapasig river, idi kakabsat. Eket di na kumakayat, ngam gaputa isut bilin, di adipon ti apo, naggaputi Diyos, di nga pamilin, impadas na, kat naagasan. Physically kakabsat, iso nga, no, da digiti physical nga anayon da ita, agad ikamang tay ti apo. Isend yu kada kaming ikararag, ikarkararag, yung Pastor John. Amuyot cellphone number ni Pastor Jonan. Itad ko kada kayo kakabsat at ano, dadigiti prayer request tayo. I-send you yan ta group chat tayo, i-send you kanyak nga mabalin yung i-send kin ni Pastor John. Ngam deto iti ko na ita ko na di James 5. Call for the elders to pray ko na ngamin. Kat ni Pastor John kat patriarch tayo. Texan yun to, kat basaan ng tunrabi ikakabsat. I-text yung mutla kanya katapno, may ikararag kumat. Amen. Dua kami nga mangikararag. Kan kadagiti papastor tayo. May kadwa nga agasan ti Apo, Jehovah Rapha, emotionally. Amen? Sino kada kayo kakabsat, iti ada, saksakit tinakam na, rikrik na, hurts, pain, emotional nga, permi kakabsat nga everyday, nga deti pain kat bakbaklayan. Psalms 34:19. Psalms 34:19. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivereth them out of them all. Hanan sa iso deta, baka DJ verse 9 itay. Oo. DJ verse may panggap ka DJ kwa ni Salmista David nga broken spirit kunana, a broken spirit and a contrite heart thou wilt not despise kunana. When mabaling nga broken hearted ka ita, broken spirit for some reasons, maupay iti tao, maupay ka ti sarilim, maupay ka iti trabaho, maupay ka ti kasasaad mo't panagbiag. O, detane, the sacrifices of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart, O God, thou wilt not despise. Iso nga ko nam Apo, deti rikrik nak itatagat permi madawnak, iso nga tulungan nak Apo, alangunem Apo deti riknak, papigsaan nak Apo. Jehovah Rapha heals us emotionally. Not only that, mentally. When no adada digiti problema tayo kakabsat, pampanunutan tayo nga digito ikat isu dagat nadagsen unay kada tayo kakabsat kat dite masurutan ti aramid tayo no dadduma. Dite pay masurutan digiti panunot tayo no dadduman kakabsat. Dite masurutan digiti desisyon na gagabet kakabsat yan ta panunot kasla mablangko ka pa yan kunam Apo ikaman kumangkin ka dito panunot ko Apo kat kasla no kuma-computer Apo kat ma-overloadan aghangan Apo oh di ba kita nyo dito cellphone nyo no mapunot picture na kadakwa kakabsat kat agislo aghangan kagit no dadong makastamot ti sitwasyon hang ka di kakabsat maperme nga nagdagsen ti ka adu gagabet kat kasla ti aghangan. Well, hantay makuha. So nga, mas baala ma-overwhelm sa kunatayo, Apo. That's my mind. Habukat ipanubos nga ma-break dito ipanunot ko, Apo. Mga gasti, Apo, amo yun ni Nebuchadnezzar, ta Daniel 4:34. Napukaw na simbang panunot ng inagasan ti Apo. So deta Daniel chapter 4, verse 34, intangad ko kuna nakitam. At the end of the days ko na I, Nebuchadnezzar, lifted up my eyes, intangad ko ti matak sa dilangit. Kat idintangad ko ti matak sa dilangit, nagsublikan niyak ti panakaawat. Kat inday dayaw ko iti kangatuan, intantanok ko,
ket pinadayawak isuna nga si bibiyag iti agnanayon. Nga iti turay na ket awam patinggana ket ti pagarian na adda kadigiti amin nakapututan. Kitaon kakabsat. Itangad mo ti apo ko ng apo. Mumde, di ka sasad, ti panunod ko itagat limitado na kapuyak. Da kay ngagbasbasa, da kay ngagribribyo. No, da dumahan na sumrega, ulit-ulitam, adadapi kit ding awang mabating kakabsat ko ng apo. Tulungan nakman, sa gidam man ti panunod ko, kat marigatan nag-review, kat umadani ta examina po. Deta kakabsat, Jehovah Rapha. Da kay ngagbasbasa, I pray, nga ti apo, Jehovah Rapha, agasan na digita panunod yo, tapno napintas ti pa nag-review yo, kat press kon to ti panunot yung ag-exam. And most of all, spiritually. Agasan na tayo ti apo, kadagiti, panaglamlami is tayo, spiritual kakabsat, Psalms 103, kung na nahuhilit thy diseases, my soul, forget not all. Timot magtilte talaga mangtad sakit ti biyag tayo, kat dagiti basol, kan dagiti failures tayo. Ngam no umasidig ka ti apo kat uray kasanot ka ado dagiti failures mo tinaglabas. Dakdak ken ti parabor ti apo maagasan ka. Tapnon ti kasta ket masangom iti agdamaken makapagserbi ka ti apo nga ti pusom kakabsat ket awan pa nagkedked ken awan pa nagalangan. Tammom nga nabuslon ti ayat ken parabor ti apo isut mga gasking ka. So brethren, may the Lord heal us tonight. What is your suffering? Physical, emotional, mental, spiritual. Sapay ta digitoy nga inbasak nga bersikulo, mabalim mo nga klamarin itakat ko nam, apo, napintas na unay ti message ni pastor. Dete bersikulo kat maitutup kanyak, dete kasasaad ko ita, kat sikat ti Jehovah Rapha ti biyag ko apo. Isya si dagkuking ka, dete kasasaad ko, kat agasan nak apo, tarimaanan na. Tulungan nak apo Diyos. Kat anyaman nga maging resulta na ti panang tulong mo kanyat, kuam to ti gloria dayaw, kan na panakaitantan-o. So kakabsat, sapay ko man, tadeto nga imburay ko nga mensahe kada ka itang arabi. Di tay liplipatan nga ikararat, essential. Holiness, humility, and servant spirit, kan kastamot deto healing. Amen? Hanatay baybay anti apo, kakabsat, iso nga, wow, nag-imba yan, nagsaya at ti makipagpag na iti apo.